Basco Flight Service Station agpalpalagip para iti umili turista ken drone enthusiast iti panagpatayab da iti or panangala da iti kasanan na dokumente kon orientation maipapan iti panangpatayab iti drone iti probinsya. Ken 31.5 million pesos agata ti educational assistance na ipay iti 5,000 nga scholar iti Cagayan. Dayta ken da dumapay adamag isang bay ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan, 31.5 million pesos agatad ti educational assistance tinaybunong iti agrup 5,000 nga scholars, iti sidong ti agkay sa scholar program, iti Cagayan State University PIAT, para iti may kadwa a semestre itaas school year 2025-2026. Pasat dayto iti no barangay left behind a programa ti probinsyal a gobyerno. Nakaawat iti sag 3,500 pesos ti 660 nga scholars manipod iti Amulong, 538 iti Sulana, 472 iti Tuaw, 252 iti Piat, 408 iti Rizal, ken 429 met iti Santo Niño. Pinaragtapay ti gobernador ti probinsya dagiti scholar nga aramatan dagiti naawat da atulong iti umno akay papanan. Agadalan na laing, ken itultuloy da iti arapaap da iti sarili ken iti pamilyada, ken ti sibubukal a Cagayan. Kabayatan na, nabigbig ti kaubingan aman nalon iti lalo Cagayan, anay paayan iti scholarship grants aging nga agkolehiyo babaan iti Department of Agriculture. Daytoy ni John Michael Andres, grade 7 student, nabigbig iti kaaduan gapo iti inaramid na iti napalabas a brigada eskwela, apanagawit iti tarakanda anwang iti Bangag Elementary School. Malaksid pa iti dayta, naipaypay ken kuwana ti special recognition ken 5,000 pesos sa manipod iti may sa agrupo iti Tugegaraw. Iti Mat Isabela, 32 a pamandayaw tinagunod ti probinsyal na gobyerno iti naysayangkat at 2026 Regional Gawad Saka parangal sa mga magsasaka at mangingisda nga induluan ti Department of Agriculture. Nabigbig ti probinsya kas Outstanding Provincial Local Government Unit. Nakaawat pa'y dagiti nagduduma nga individual iti pamandayaw iti nagduduma a kategorya iti pang-agrikultura ken panagkalap. Impakita ti probinsya ti kinasaya at ken kinalaing tinaduma-duma a sektor, pakiramanan ti produksyon ti bagas ken mais, panagduruas ti gatas, high-value crops, coconut farming, agricultural entrepreneurship, research and innovation, youth engagement, woman empowerment, irrigation management, ken agri-fisheries cooperatives. Ken iti probinsya ti Batanes, naingat nga ipalpalagip ti Basco Flight Service Station iti publiko amay pari ti panagpatayab ti drone, iti masakupan ti 5 nautical mile, 9.26 km radius manipod iti Basco ken Itbayat Airport, no awan ti umno apam malubos. Nangipila ti Basco FSS iti Safety Occurrence Reports iti Civil Aviation Authority of the Philippines sa Manila, tapno maimbestigaran ken aksyonan dagiti kastoy a panaglabsing, tapno masigurado nga awan ti posible a paggad a disruption kadagiti flight operations. Maguyguyugay dagiti umili, drone enthusiast ken turista, akasapulan dapay amay pasidong iti mandatory briefing ken orientation iti Basco FSS amay saysayang kat Lunes aging ga Biyernes alauna aging ga alas 2:30 ti Malem. Dayan Monica Tukay para iti Pagiliang.